Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Kembali lagi di channel YouTube Kauren Tolana. Teman-teman, semoga teman-teman masih dalam keadaan baik ya. Oh ya, kali ini Mbak Kauren lagi ada di Wonosalam. Nah, ini Mbak Kauren mau main ATV sirkuit. Pada teman-teman ada yang pernah main ginian belum? Nah, karena ini Mbak Kauren baru pertama kali, jadi Mbak Kauren mainnya sama bapak. Sebenarnya sama ibu juga bisa, jadi boncengan bertiga, tapi ibunya Mbak Kauren nggak berani, takut. Nah, ini itu ada di Wonosalam, Jombang, dan letaknya di sebelah persis ya, berada di sebelah persis wisata, ada di sebelahnya wisata bajak laut Wonosalam Jombang. Nah, bagi kalian yang mau ke sini ya bisa cobain, atau mau ke wisata bajak laut Jombang, Wonosalam Jombang, bisa cobain nih. Untuk biayanya itu 40.000 per motor, itu untuk 5 kali putaran. Oke, Mbak Kauren jalan dulu ya sama bapak teman-teman. Tuh liatin, kita lihat keseruannya Mbak Kauren gimana nih. Bagi yang berani seusia Mbak Kauren itu bisa nyetir sendiri teman-teman, dan ada motornya juga. Nah, tapi biasanya motornya tuh lebih kecil. Nah, kayak anak inilah. Ini dia nih udah berani nyetir sendiri, tapi karena memang udah biasa juga sih. Tuh, bapaknya Mbak Kauren aja juga masih agak ragu-ragu karena memang juga baru pertama juga teman-teman. Kayak naik motor itu loh. Tuh, denger nggak katanya bapaknya Mbak Kauren, tangannya kaku. Aku melak mburi gak oleh ya? Melak mburi. Boleh tak? Oh, boleh ya? Boleh tak sini? Boleh. Ini kan gasing ini, Iya. bangin nih. Saran-saran ya. Wis mungkin ya udah ngono ta. Siji. Bayar. Padahal ini udah nyaman loh ya. Kayak kalau jatuh ya. Itu enak ya, Rek. Biasa lah, aku ngerti itu. Bayar. Bayar. Apa? Halo. Aku nggak bisa main kok. Ya. Nah, karena ibunya Mbak Kauren takut, jadi ibunya Mbak Kauren cuma 1 kali putaran aja. Padahal itu kan rodanya 4 ya teman-teman. Pas naik, itu pas goyang-goyang, itu berasa ibunya Mbak Kauren mau jatuh. Nah, ini putaran terakhir teman-teman. Itu tadi kegiatan Mbak Kauren bermain ATV sirkuit bersama bapak. Habis ini kita mau masuk ke lokasi wisata bajak laut Wonosalam. Ikutin kegiatan kita terus ya. Makasih, bye-bye.